Edukashon di nos historia. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Kerido televidente, kerido oyente, felis djasabra. Bon bini na Beku. Beku ta bo programa di historia, di kultura tambe programa di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta aki den pa presenta oyente e programa. Manera oyente sa semper ta den studio aki na huntu ku mi kolega Chon Teodora. Awe mainta Chon no por ta presente. Boris si ta ei, Boris ta na e control manera tur djasabra. Boris kon ta? Pa nos hendenan den Zuid ei mor bon dia, awe ta Santia di Beku, si bos tin pregunta ku ora bon no keda sin sin bel nos nos ta einan pa kontestá loke nos por kontestá. No ta tur pregunta si nos sa su kontesta. Anto awe mainta nos tin un kolega di un amigu di hopi aña nos ku nos den studio aña pasá nos a intentá un par di bia Pa e tabata huntu ku nos den e studio aki, pero ya kada bia ta tin otro un kos ku nos nos tur tin nos kosnan ku nos tin ku kumpli kuné, anto no ta tur ora nos por ta na e sitionan aki. Pero awe mainda si e ta huntu ku nos, ta mi amigu Eric Boy. Eric, bon dia. Bon dia, Ubaldo. Bon bini, danki pa a sali for bo kas mainda tempran asina pa bin aki nan siga nos. Ok. Nos ta kontentu ku nos ta kombersá un poko di loke ku hopi aña pasá, sigur un kuarenta aña pasá, nos nos tabata bezig kuné, nos a hasié, anto awe nos ke bai bèk den tempu un ratu. Nos ke bai papia ku bo tokante di e kareda ku nos grupo o komishon ku nos ta tin, abo tin bai splika. A organisá kareda Playa di Rincon. Eric bo ta kòrda kon kon tur e kos di kuminsá? Ma laga mi bisa e oyente promé pasobra nan tende Eric Boy hopi hende lo sa ku abo ta un bankero nan ta pensa ku nos ta papia di sèn nos ta papia di sèn we No no no. Nos ta papia di sèn nos ta papia di un kareda di Playa Rincon ku nos grupo a organisá e tempu kon kon e kos a kuminsá Eric? Bo ta asina ki mi ta den direktiva di Jeugdhuis Jong Bonaire, e tempu ki CCB, Cultureel Centrum Bonaire, anto nos ta den miembro tambe di e e buurtcentronan ta tin un un union e tempu ei, no ta acuerdo e nomber mas. Overkoepelorgaan. Si, ta tin un kos asina. Anto dor esei nos ta bini en kontakto ku ku Ubaldo i ku Papachi Montero. Abo ta di Tera Kora, anto Papachi di Noord Saliña. Anto rei nos ta nos ta bin huntu un dia, anto nos bisa, ya, Boneiru falta aktividat. Anto rei nos ta pensa ban ban organisá un maraton. Anto segun mi ta kiboká abo a bisa ku no maraton ta kuarenta kilometer, oke nos hasi un half maraton, ora nos tin wèl pa no yam'é half maraton ban yam'é kareda. Pero unda e kareda tuma lugá? Anto rei nos a bisa oke ban hasi e Playa Rincon. Anto rei a bira un distansia di binti kilometer, esei ta na aña diesnuebe ochenta. Ochenta. Wanneer ta bisa Eric, un careda, na bisa no tera cuara berdad nos a organisa careda chikitu, laga e hobennan core den tera cuara lora pasa bin start na Pisrando bai haci un ronchi grandi bin caba eynan, pero ora bo tende Playa Rincon toch ta un distancia no? Si, ta un distancia di binti kilometer, ya, anto Nos yun di tres no ta tin experiencia cu tipo di di careda y distancia asina, anto di no e prome careda ta aña diesnuebe ochenta nos a comete hopi fout, hopi eror nos a comete, pero nos a siña di e erornan ey, e prome mi ta acorda e prome bia ta tin diesnuebe participante, tur ta di Boneiru, anto di dos na aña 81. Aña nan sea cuarenta y pico, mayoria, anto mayoria ta di Aruba. Un Corsou tambe bin cu dies o dies cinco hende. E tabata un exito. Anto ayna nos a nos a spera di ke por a continua y bira algo manera regata, manera di Rincon. E tempo ta tin di Rincon ainda. Pero Ya, despues ultimo aki nan a comprende nan tata organise mi mes a participa den e e caredanan ey ultimamente, pero despues e aña aki e no tuma lugar. E prome karera a tuma lugá na prome di mei diesnuebe ochenta. Di dos. No si prome, di dos a bai. Ah, 81 berdad, si, korekto, bo tin rason. E prome ta 1980, anto nos a saka e karera dilanti kaminda ta kasi frater na e tempu ei. Na dilanti SGB. Kaya Corona ei. Si. Si. Anto, ya, ku poko konosementu di e materia, berdad, manera bo mes a bisa, nos ta tin e boluntat. Sí. Pero ora bo tin e boluntat sin e konosementu tambe e tin peligro, no? Hopi, sí. En bo ta kòrda e e promé karera mes Robby Domacassé a yega i faltando shen meter pa yega final el a kai den otro. Na Rincon, sí. Sí. Ta un kos horibel, un kos masha duro ta. E ta spantoso. Pasobra ya ku e poko medio ku bo ta tin tambe pa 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 un situashon asina pa aktua. Sí, anto bo ta tin tambe si un ta e so ta tin problema, tin mas hende ku tin problema ku kramp. Ya, nos no pensa e tempu bo a buska e Rode Kruis òf EHBO, nos no tin nada nada di kosnan ei. Nos nos amigunan, e tempu ei no ta tin kuenta di selular tampoko, Eric. No, no. Ta nos amigunan di CBI. CB e ku radio ku nan ta tin den auto nei, nos ta tin manera Ibi Piar, Nel Nicolas, Ramiro Carolina. Aubrey tambe ta tin segun mi. Si, well diferente hende ei nan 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 a yuda nos masha masha bon paso a lo largo di e ruta di Playa pa Rincon bo tin komunikashon anto Ya, mi ta kòrda ku nos outo nos a kore midi e distansia, bisa aki ta tantu kilometer, aki ta tantu kilometer, aki ta tantu kilometer, pa bo tin. E waterpost. Si, kaminda ku nan por bebe un tiki awa, pero mas kos no ta tin. No, no ta tin eerste hulp bij ongelukken, EHBO no ta tin. No ta tin kompaño di polis, nada, nada. Bueno, e promé ta djes feme hende so. Si, nos a hasi e. E vergunning si mi ta kore Ronnie Nicolaas tabata hefe di polis. Si. Ku mi mes ta esun ku a bai seka dje, nos a tin kontakto kuné. En tabata masha di akuerdo ku e kos aki. Pasobra e ta bisa kai korona, ya bo pone kos einan. Anto ya, pero e kos a tuma lugá. Bon, e tempu ainda tin tráfiko mene ora aki. Ya. Ke den ora ku nos a kuminsá, nos a kuminsá kuantu seis ora di mei nei. Mainta den ora ei, si. Unda ningun auto, mi ke sa nos a kore te te ku Rincon ta ningun auto. Kai limpi limpi. Si. Mira si bo bisa un hende 40 aña pasá, diesnuebe ochenta, kon e situashon ei ta ta ku na kai korona na e ora ei, bo ta pone un kareta di playa pa Rincon, anto bo no tin molestia Bo no ta tráfiko. topa ni un auto. Ya, e tempu ei tambe kuantu hende ta tin, nos nos a tin ni 10,000 hende e tempu ei. Auto no ta tin ni sinku shen auto. Des bo por a sali trankil, kore yega Rincon, anto nos a bai kaba e kos na na Plaza Hubentud, no? Si. E plaza ku ta tin den Zuid na Rincon. Korekto. Ayanan e e final ta ta, pero no ta un dushi final pasobra en bes di selebrá nos a nos. Karera bai hospital. Por di hospital ku un kandidat di kos. Si, ta ta. Ta ta un dia ku mester ta un dia glorioso bira un dia hopi spantoso. Si, si, si. Anto tur e kritikanan ku mester a para duru pasobra tin hende ku ku ya no na e maneranan mas bunita nan ta nan ta bin ku ofensa pasobra ke men bo no ta sa den kon bo mester hasi un kos ku bo no sa dje pero ya nos aktividat nos ta pensa riba dje no. Si. No, pero oi di bon ta ta ku e mesun aña ei nos a invitashon di Indefre, mi ta kòrda e ta un ministerio di deporte di Aruba. Sí. Anto nan a invitá nos, nos a bai ku un par di di atleta di Boneiru, nos a partisipá na nan a hasi di maraton, San Nicolas pa Malmok. Anto einan mi mira kon nan a organis'é ku kada kada sinku kilometer un waterpost ya na kaminda EHBO ta keda kore bai bin. Anto e siguiente aña nos a nos a hasié mas mas mihó. Sí. Den prinsipio nos ta duda ku nos debe tuma e enkargo ke trobe Rio Buloma despues ku aña pasá bo haña un halá un hende hostiná un sa kon e kos pero tòg Sí, el a bira un éxito tòg. El a bira un éxito pasobra ora bo ta mihó prepará, bo ta sa di mas kos tambe. Anto si tin hende ku ku a kore e tempu si nan por bèl awor aki, nan por bisa. Nan por bèl nos, laga nos sa si nan tambe a partisipá na e karera Playa Rincon. Esun e promé tabata promé di mei diesnuebe ochenta. E di dos tabata dieseis di mei dies nuebe ochenta i un. Anto e e promé nos a start dilanti na Kaya Corona dilanti kas di fraternan ei. E di dos nos a bin dilanti Achi Achi Dames su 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 snack dilanti stadion ei. Sí. Einan nos a e di dos. Sí, esei promé bia nos a midi binti kilometer pero A lo largo e resultá ku no tabata 20. No tabata 20, anto Sí. nos di pa kompletá e kos asi e bon, apesar di tur e kos ku a pasa den wai promé, bo ta bolbe bisa no, nos ta bai anto awor ku nos ta hasi e mas largu tambe. Anto mi ta kòrda e dia mi a bai atrobe e mes Ronnie Nicolaas Polis, mi a bai Puntr'é ku ora di salida ke por bin tira un tiru pa pa mi ke men salida. Start, si. E di ku mi no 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 e esaki kos ku na kana ku na kos ni start pistol se tra los tiro mester tra proces verbal anyway e ta di manera ta ta mi ta kòrda ni kon nos a hasi duna e señal pa kareda kuminsá. Gewoon, mi kisa gewoon nos a laga un, nos a di un bandera, laga e bandera baha. Laga sali. Bo ta kòrda Eric, ta tin un meneer di Kòrsou, Aich Belioso, ku ta bin kore tambe. Si. El a kore na Boneiru aki serka nos. Meskos ta tin e rubiano diferente hende di Aruba tambe. Si, ta tin Belioso di Kòrsou, ta Gay Felicia tambe mi ta kòrda ku tabata un bon atleta. Di Boneiru ki ta Kachi Todey. I ta tin Henky Wilson. Si, Henky ta tin dieseis aña, mi ke sa e tempu. Bon koredó. Si. Te Henky ta selador? No, su ruman. Ah, su ruman. Si, Reynold. Si, si bo pasa, ora bo pasa dor e nòmbernan asin bo ta bisa, e e. Si, pero e meneer ka gana e prome karera dia ku Robbie bira mal ei ta Kenneth Cruz di Kòrsou, to? Si. Kenneth Cruz di Kòrsou. Si, e berdad tin, ora bo mira e nòmbernan bo bisa, por ehempel, un nòmber konosí ku nos ta mi ta mira den e lista ta Shirley, Shirley Martes. Si, si, si. E tempu ta Antoine. Si, Shirley tambe partisipá. Si. Durante un invitashon Shirley haña serka nos aki un aña pasá mas o ménos. Anto m'a dun'é e pida rekuerdo ei. Ah, ok. M'a regal'é e pida rekuerdo ei p'e p'e keda kòrda ku ki dia e tambe partisipá. Anto den kuantu minüt el a kore e karera Plèrico. Sí, nos tin un un lista di nòmber aki, Eric. Ya ta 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 esun mas ariba dor ku ta ta e no menshoná e nòmber ta un e inisial so nan ta pone Erdo Magazeno su sa ta Robbie. Robbie si. Anto K Cruz ta Kenneth Cruz en Erto Day B Evers mi ke sa ta ta Basha H Wilson ta Henky Wilson enfin ta hopi nòmber e Winklaar F Pieters mi sa ta Franklin Pieters e otronan aki Rana Silié Flanders Crane Martes Emerenciana H Anthony H Anthony ta Hubert Boxdor e por ta asi. Hubert, si. Nos ta mira Puriey, C. Puriey, L. Puriey, R. Jansen, Renchi Jansen. E ta e ta pone akinan tambe ku Renchi Jansen ta kai na Magazine di Rei nuebe ora di sinku. Renchi Jansen ta ta un bon konosí di mi pasobra nos nos dos ta tin e mesun problemanan ku kuen di rudia. Anto nos dos a hasi operashon e rudia mes mes dia tambe. Wanta aña? Nos a operá rudia mes dia, anto desde ahí nos konosé, mi a konosé bon despues di tempu, nos a keda ke kontakto ku otro, mi sa puntr'é kon kon a sigui. Pero e karera ei el a el a kore bon. Te na Magazine di Rey, pero aynan si e no no por a sigui mas. Esaki no wak no e for e nombernan di lama mi no sigu mi. E nombernan. Esaki esaki di esun di 81. Ah esaki ta di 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 81 segundo. E tempo a ta Reggie Jansen esakinan ta hopi Rubiano. Si. Arends, Robert Arends, Fabian Tromp, Robert Vrolijk, Steve Don Sanson, Ronnie Hoogvliet. Joe Blanchard na Boneiru bo ta Henky Wilson e otronan hopi di Kòrsou e tempu ei. Pasobra e e grupo aki ta ta hopi grandi e e kandidat di hende ku a kore tempu Si, di e aña ta 41. Si. 41, si. 42. 42, si. Hopi ku a bin fo'i Kòrsou di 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 Aruba tambe. Bo tin un bon bon rekuerdo aki? Si, mi ta regalá mi pasobra. Ah, bo ta regalá mi? Seko bo e ta den mihó man segun mi. Si, e ta un buki masha masha importante pa nos ku nos por bai bèk den tempu. Pasobra awor e kon ku bai bin despues di dos aña nos ta pas'é den man Sekarishi Pieters den man e Konkabon. A den nombre, si, Konkabon ta organis'é. Anto Konkabon a sigui organis'é. Pero por ta hopi hende no sa con e cos a cuminsa. Esun a cua yega hopi na tende con Gabon. Sí. Pero no ta sa cu ta tin un comision. Cu a organis'é. Cu a cuminsa cu e asunto aki, anto cu despues di dos aña cu nos a organis'é, nos a pas'é den man di Concabon cu a profesionalis'é. Sí. So con cu bay bin nos a cuminsa. Fo'i nos bon boluntat sin tin. Si e idea ta ta pa el a bira un aktividat manera regata, manera dia di rincon, bai tempu den dia di rincon pero manera regata e mester a bira, kaminda ku bo ora ta organis'é bo ta e hopi bishitante, atletanan di afó ta bini akinan. Esei tabata e intenshon tras di e idea di e karera di Playa Rincon. Ta yama un manera ku awe, un dia manera awe ku nos por sinta kombersá di e tópiko. E di tres persona ku ta huntu ku nos ku ta Papachi Montero no ta ei, mas nos ku tambe lo por. Mi ta kòrda masha kos pasa asuntu di trofeo, Papachi ta e persona ku ta enkargá ku kuenta di trofeo. Si, plus esaki mi ta kòrda nos a bai Kòrsou na e kompania no ta ei mas, Wimco, anto Wimco a sponsor nos e shirt ku e diseño di Boneiru aki ariba. Esa ta Papachi su idea. Si. Anto esun di trofeo. Trofeo tambe tabata nos tur, nos tur tres segun mi. Si. Nos tur tres a buska, no sé, basta trofeo. Si, homber. Un, un kos bon por ta bo por hañ'é pret of no, e di dos kareda ora ku na Rincon nos a traha e bon boek pa nan haña un drink, un kos, anto nos a parti pa e. Corda pero e polis na name. So di di dos aña ta tin polis na Rincon a parti bon boek pa nan pa nan tuma un kos loga nan hefe ku ta Ronnie Nicolaas ku tambe ta tei nan kana tuma tur e bon boek for fe nan trese nan bek pa mi bisa si tin algo pa polis señor Anthony ta mande na warda pa nan anto no manda serbes. Mi ta kòrda pidi pero. Bo ta kòrda pidi. Siso Nicolas ku awe no ta huntu ku nos mas tambe ta ta yuda nos. Anto mi di ya e polisnan a trèk terug nan a bai warda. Mi di Ronnie lo bin dje playa no. Nos a traha un kos pa nan pero mi di polis tambe por dal un un kos fo'i bista. Loga Ronnie ku ta nan hefe a bai na warda na Rincon huntu ku nan, el a keda huntu ku nan tambe. Ata ora ku a laga Siso bai hiba e kosta pa nan, despues poko rato Siso a yega bek pasobra ta tin serbes, mi a manda un par di serbes tambe entre e softdrinknan. Siso di, Ronnie controla e jug di la bisa Anthony no manda sirbi anto bai bek ku tur kos. La manda tur kos bek dus e ora e polis a keda sin ni ni niun kos. Si e ta un masha principiel e ta ta. Si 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 si. Despues hopi aña e mi a tope na Bonaire ku un biaha ku sa. Segun mi nunka mas e bin Boneiru. Ta ta un òf ta na Kòrsou mi tope. Ku el a bisa mi ke ta na Isla Riba hasta el a duna mi su kachi ku kos ni. No, de suelo sa fi Bonaire, mi ta top'é si, pero na Aruba. Sí? Sí. Ah, mi top'é òf ta. Un kaminda mi top'é, bèrdat? Sí, ku ku nos a papia un tiki, anto ku el a bisa mi ke tabata na un kaminda Isla Riba, ku el a duna mi su kachi. Sí, di di loke nan ku nos a papia Geri, si tin hende ku por ta kòrda algu di e karedanan aki, gustosamente nan lo por bèl awe mainta aki nan sa. Bueno, kasi kuarenta aña pasá ku di. E careda aki ya hopi hopi hende cu por ta nan no ta cord'e pero ata nos ta cord'e. Bo tin un par cu mi ta mira cu no ta e mas riba e mundo aki. Manera bo ta bisa e tin un par anto manera mi mi amigo mi compadre Shomanchi Si. Evidenciana. Tambe ta hende ku a partisipá na e kareda aki. Sí, Cayito Puriey ku su kasá. Sí. E Jans ku e Keller ku e Soliano Keller a sali na vèlt na bala na Rincon. Herbert ta kai den e bògt na Onima. Herbert mes no, Herbert Soliano, Hans Soliano. E úniko dama ku a partisipá, El Puriey, ta Lucy. Kasá, Lucy Puriey kasá di Carlos. Kasá di Carlos Puriey. Anto e partisipante di mas edat di 37 aña e tempu ta ta mi kompadre Mario Emerenciana. Ja, Mario tabata ègt un deportista tambe. Sí, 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 sí. Henk Wilso, dieseis aña, e tercer finalista, e hoben aki. Amo ta ta un kos masha grandi ku kita Eric. Mi ta bai konserv'é masha masha bon, pasobra ta bunito rekuerdo. Awo, despues di e e di dos kareda ei, Aba bai traha na Kòrsou, no? Sí, bai pa motibu di trabou i skol den muchanan tambe mi mester a bai bek Kòrsou. Ya, mi a bini bek te aña shete sinku mi a regresá bek Boneiru te ku awor aki. Pero ya, djainan mi ta kòrda nos a mi a bini sí huntu un aña 82 mi a bin spesialmente awor pa wak ku nos por hasi e aña atrobe pero. Di un manera fuerte e no e no a tuma luga. E no a tuma luga. Na Kòrsou bo no a intentá pa hasi algu asina? No, no, no. Na Kòrsou, na Kòrsou mi ta den den futbòl i den den Curaçao Little League tambe, aktivo. Pero pa organisá sierto aktividat asina grandi no. Kòrsou ta un poko mas difísil, no? No, einan nan tin nan tin nan atletiek bond. Despues despues mi kisa Boneiru tambe a su atletiek bond. Despues ku binimentu di Glenn Glenn Albertino. Sí. Siguiente Glenn aki a a trese bida bek den atletismo na Boneiru aki, si mi no ta ekiboká. Sí, sí, sí. Dus e ora ei di nos parti nos a nos a bisa nos a kuminsá algu na un dado momento nos niun di tres no a sigui mas den direkshon ei. Esun ku ami un bia a hasi tòg ta ta kuen di kareda pero ta na tera kòrá so esun di parti baiskel ku nos a papia di dje e kareda di baiskel ku nos a organisá. Anto ku e hóbennan por a pasa te kosta sùit na Boneiru, kore, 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 lora rònt sùit, kaminda nan a kuminsá na tera kòrá na Biosentrum, bolbe bin bin kaba te einan. Anto despues di binti aña, Luis Coffie bisa mi nan mester organisá algu similar, nos ta trahando na na duana huntu, nos a organisá un karera meskos. Anto nos a inisi'é na na sentro di bario Tera Kòrá, pero en bes di bai lora bin kaba einan, nos a laga bai kaba riba e kaya aki fo, ku ta kaya Gobernador Debrot, kaminda ku e tempu ei Elvis Senaciu ya ta ta empresario, e ta hoben siklista mas, e ta tin un negoshi einan, bai kaba nèt dilanti su negoshi. Ku ta un rekuerdo bunita p'e tambe, paso tempu ku e ta hoben e ku Renny, Renny Angela i Jul ku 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 hopi otro hoben ku ta kore entre otro Henky Wils mes tambe ta tin un Aitel Bernabela diferente hobennan ku ta siklista anto despues binti aña bo ta rekorda hey. 20 aña pasá mi a hasi e kos aki, awor ki ta 20 aña mas leu. Anto a bin mas mas koredó tambe serka manera Montero, Roy Montero ku diferente di otro hóbennan ku ta ku ta tin e asuntu di siklismo pero despues e kos a para kaba. Mi a hasi intento a trese Luis Coffie di Bonaire Cycling den e programa aki pa nos a bai papia di e tempu ayá meskos nos a papia di esun di kareda na pia aki. Pero kada bia ta tin un motibu ku nos mester a posponé pa otro bia pasobra e ta ke pa Elvis ku ta hoben e tempu ya pero den e epoka djawoy ku Elvis ta grandi ku e ta ke pa tambe ta teinan anto ku algun otro de koredornan pa nos papia. Ma e no sosodé nunka. Anto mi sa ku por ta un bia lo mi por bai haña un òf mas di e personanan ei pa nan pa nos papia di nan époka di siklismo. Awor kiko kiko abo ta bezig kuné awor aki Eric? So e tempu ei a basi hopi kos. Si si. Awor ki bo ta kore òf kana òf? Si mi ta mi ta kana mi tin mi mes grupo di kaminata. Anto ya nos a kana djamars ku djaweps. Anto kon kon yama bo grupo? Pia Pia. Pia Pia. Pia Pia e tabata prome Pia Pia ku Nuku Bieu. Despues e grupo a parti den dos el a bira nos wari nos a yama e grupo di mi wari Pia Pia numero un den naturalesa. Nos a yam'e asina komo ku nos ruta di kana ta mas tantu den mondi. Anto ya, ora ku ta birando skur den e ultimo, deze fin aña si bira skur trempan nos a kue mas tantu den kaminda den kai, kaminda den lus. Pero den den siman awor ki februari nos a kuminsá bèk den mondi. Anto abo abo ta hopi di naturalesa. Den naturalesa bo stay kana? Mi stima naturalesa, si. Si. Pero pero mi ta mi ta hopi bia mi ta lesa tambe di loke nan ku boy ta skibi di e diferente rutanan ku tin den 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 naturalesa. Si, boy boy ku mi ki mes nos ta taka na nos ta yama na ruta ekstremo. Si. Ruta ekstremo den sentido ku no tin no tin un kaminda di no se men un kaminda stipula ke men ke nos ta buska e ruta ke nos ta subi por ehempel na Na Piedra Cruz ei. Sí. Anto pasa djente kachó ku sta riba Vicente mi sali te banda di Fontein ei. Of ke mi koe seri Kabuya eh no mi no ta kòrda nan tur. Pero nos ta trata di haya kana rutanan ekstremo. Anto marka hasi marka nan anto pa despues otro hendenan por kana e rutanan ei. Pero ya, despues di esei ya boy a skibi hopi di dje, nos a pasa hopi aventura riba e rutanan ei tambe. Nos no perde nunca? Un bia. Si? Nos a perde pa motibu di mal tempu. Kico? Nos a ta den mondi di ladra, ainan ta di mal tempu, entonces mondi ta suku, a bira suku suku, entonces da momento segun boy si nos a cana un direccion nos a yega na e antena di Radio Nederland? Di, no, no, di Kustwacht. Na, en nos a yega nan, pero e selo asina sterk, nos no subi nan, ke nos keda buska, buska, te por fin nos bin haye. Nos bin sali riba e kaminda di bai Playa Frans ei. Mi ta kòrda, mi no lubida nunka mas, nos a sali for di mondi ei por fin. Nos a mi a ripara mi portmoni a keda a kai atras. Kiko? Mi di boy laga portmoni atras no e boy di no nos a bai busk'e. Ora di ya un dos tres meter nos a drenta e mondi atrobe aye sali bek. No nos a kuminsa mi ta kore di nos a kuminsa seis seis or seis or di mainta nos a yega kas bek ta kere kuater or ei. Anto kon nos a haya e ruta bek dor ku den kare di un ora i merdia un avion a pasa. Dor e bo di Waranka e avion ta bai Kòrsou nos a sa mas o menos kon skana nos a bin sali afó. Boso dos so? Nos dos so si. Hopi mal tempu ta di awaseru, bos, weerlicht. Hopi mal tempu. Pero esei ta un di e aventura. Bo sigui kana si despues tòg? Si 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 nos a bai tur djadumingu nos a sigui kana. Tur djadumingu nos ta kana e rutanan ekstremo ei. Unda ku un bia tambe nos so boy ta gusta skibi ku nan di mi bon pa mi tambe konta su banda ho. Nos a pèrdè un bia tambe den mondi patras di den Rincon Sunwerp mi ta kòrda bes ta mundo. Anda nos a wòrdu ataká dor di abeha. Anto di no, anto nos dos na kareta kore sin yega na un tranké. O bo mester a bula e tranké pasobra e abehanan ta nos tras. Ora nos a bula den tranké, nos a kuminsá, ora e abehanan laga nos na pas i ora nos a kana anto di digo boy pero nos a kana den kunuki hende. E di no no wòri, un hende ta den kunukinan aki. Nos a kana nos a mira un par di galiña, galiña ku pluma anto ta kana rònt, mi di boy tin galiña tin hende. E di no galiña mondi. Si kana sin di su tende nos kana un kachó ku sa bin nos tras. Nunka mi mira boy kore dje duro ei. Nos a yen kore yen un tranke pero un tranke di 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 pali sumpiña ke kore ei. Kon nos a bule un balo mi no sa pero nos a bule si. Nos a bule nos a kana nos a sali ora na Fontein i Sungweri. Anto ainan nos a bin pidi kabei bota. Nos a. Tur raspá di di sumpiña ke di di kore. Kon bo a skibi kos ei nunka? Esnan ta ku mi no. E ta skibi di mi so. Oh, bon. Mi mester mi mester puntra mami kos ei ku ta. Si, e ta kòrda sigur sigur. Pero ku ku bo grupo mes despues despues di e kanamentu abo ku bo e moe bo a disidi bo te lanta un grupo di mas hende pa bo kana. Bon, e grupo no no ta nos lanta, so dia mi a bin Bonaire ami a wòrdu hinká den e grupo. So e tabata e ta yama promé Plataforma Nor di Saliña, despues el a bira nan a bin duna e nòmber, ora di nan Joan Joan Nicolas, Martin awor aki, el a e a bin ku e nòmber di Pia Pia. Si. Pero anto di no nos nos a cana anto djadumingo si nos a cana rutanan mas extremo pasobra tin tin miembro di nos cu no ta gusta cana mondi. Anto di nos djadumingo nos a lanta un grupo cu specialmente cu ta cana e e mondi. Anto esey dor cu ta mayoria ta hulandes europeo nos a yama e grupo ey voet voet op zondag. Oh. Sí. Anto, pero kon grandi e grupo ta? Uh, bon, depende. So, einan no tin membresia. Ke, Ah, oh. einan ta, Gewoon- nos, a bu- nos, nos, nos sinku di e grupo di Den Siman, di Pia Pia, a, a ta buta un, un app ken ke kana awe, por ehempel, um, Pia, uh, Ruta Roos na Rincon. Of ken ke kana awe, um, uh, Bará di Karta. Anto e ta nan ta duna nomber, nos ta tin bia nos gana dies, diesinku hende, tin bia ku sinku so tambe. Pero Pero ma ma mayoria parti bia ta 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 hende hoben a bai of boso la Si, den si esun djadumingu ta hoben, esunnan di den siman si ta mayoria ta zestig plusser. Si. I ta kuenti kana duru. Si. Por kanamento bai. Tin ta kana duru. Mi Wandel bo ta wandel. No, ami ami por ehempel mi ta mi ta siento shete nuebe. Mi por kana poko poko. Ke mi ta kana tin grupo tin un parti ta kana duru otro ta kana menos duru den otro ta kana poko poko. Pero na tur nos ta kana tur tur siman un ora un ora i mei. Awor Den e grupo si tin cuenta di un a cana duro un a cana poco boso por perde otro tambe. No no no. Por perde otro den modo. No so ora nos bo conseho muhe nan ta papia bo tene nan stem djaliu. Anto ora bo no ta tene nan stem mas bo ta para un rato wara tur hende. Unda dames nan keda bo su stem nan bai. Si ora nan yega mas cerca nos ta bolbe sigui cana. E ta interesante. Anto bo ta tene cu bo den condicion tambe. Sí, ta un un jammer ami sí ta haya ta cu no no mi no por haya hende local pa cana hunto. Mi tur sí sí nos grupo ta may Latino tin latino tambe ta cana hunto cu boso? No. Latino no ta cana? No, tur ta hulandes europeo. Nan ta nan ta forma mayoria parti di nos tambe di nos grupo di caminata. Y djadomingo esey ta ta mi so ta local. Sobra tur ta europeo. Asina? Si. Unda bo sa gana mas parti? Parti norte Bonaire of bo sa bin parti zuid tambe? Parti zuid masha poko. Parti zuid nos ta gana na Bakuna, Bakuna y na na Santa Clara na einan nos ta gana parti zuid. Parti norte mas ta na Rincon. Si tin un. Eric, nos tin un oyente. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz djasabra. Aha, kon ta? Ah, bon. Mi te puntra, no puntra, mi te duna nan un un conseho aki. Manera ora nan ta, bosonan ta bai kana na grupo grupo asina ke den mondi sera, manera tin e e grupo ku ku ta kana di sinku hende òf mas hende, nunka bosonan no a pone den grupo, kada hende tin un fluit. Cual e coco na carna bay laga otro op esun per e ta dal fluit ora bo ta bay segun e sonido di fluit ora bo ta haya esun cu a perde den e grupo no no nunca no a pensa di esey. No, nos a nos ta haci mas bien nos ta cuminsamentu di cana nos ta conta cabes ora nos sinti cu cada cada un distante nos sinti cu e grupo ta plama fe otro nos ta para wara ora tur hunto bek. E ultimo nos a bai Cueva di la Virgen tambe, tambe tambe ta ruta hopi extremo, tambe cada bias mi para wara ora tur hende yega huntu pa pa nos sigui. Pero e asunto e idea di un fluit no ta malo. Ok, bon bon. Danki pa e idea si. Aha, bon bon. Tin palabracion laga bisa cu camingo nos a sali einan nos tin bai bek of of con e coita? Ora bo Bon, sali. kaminda bo sali bo ta yega bek. Bo tin bo tin bin bek einan. Si. Dus si bo yega nos sali nuebe te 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 tal ora ta ocho tin e bes wak na unda esun ta? Si no. Of kon. Te e no a pasa. E no a pasa. No, nos ta paragraf e no pasa. Asina nos sinti falta di unu nos ta stop. Bo kohe por ehempel. E ultimo ku nos ta tin tabata na e kueba di La Birgen mes. Anto einan ma ma mi haya sa ku ami ami tin problema ku kurason. Oh. Oh ne anto ya. Kon kon asina esa seri? Ku dat momento ku e doló a dal bo bo brasa a bira stijf a bira damando. Anto ora ya nan ta pensa ki nos hasi bo yama helikòpter si òf no. Ma na unda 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 kueba di La Birgen ta? Ora bo drenta na Colombia na. Bo sa na Colombia ta? Sí, sí. Ora bo ta entendé, anto bo ta kana direkshon di e kaminda di Bruce Yanga. Anto na mitar mas o ménos, na man drechi, bo ta ora bo ta yega na Sabana Mateu. Sabana Mateu ku e yama, mi no ta kòrda. Sí, Mateu. Sí? Sí, anto na e sabana ei bo ta bo ta krusa e sabana, o no, bo ta subi un serito asin bo ta kana asin lora, despues bo tin bolbe bai e e seru, anto bo ta yega na e kueba. E ta masha masha bunita pero tin hende ta a mark'é pero nan manera Boy a bisa e preferibel nan no marka e ruta komo ku pa evitá pa hende no mester ferfel den e kueba. Pasobra ta un kueba masha bunita ta. O si tin hende ku sa unda unda kueba di la Virgen ta nan por bel splika nos. No, nan tin tin hende ku sa. Nan sa. Pero hopi hende no ta bai so e ruta ta hopi ferfelu. Si. Garantisa bo ta sali ku raspo. Si. Anto nan ta kon ku bo bo drecha? Bo bo drecha e ruta? No, ta esei mi ta bisa, e preferibel nos no drech'é. E e, lag'é asina. Sí, pasobra bo ta yaba ku situashon Pero ta manera. kiko intenshon tantu? Ke men ta un dia intenshon ku mas hende por bai mira e e kueba? No, esun ku ta interesá ke bai, pero bo no ke hasié popular. Por ehèmpel, bo mira ki desastro ku nan hasi ku Spilonk, por ehèmpel. Sí. Bo ta nan ta skibi nòmber den. Johnny was here. Algo asina, si. Si, mi a yega mira un kaminda ku mi a bai, mi a mira nan ta skibi tin bia, nan ta skibi rekuerdonan masha bunita tambe, pasobra nan ta skibi kiko nan hasi tambe, bo ta Tur ko, ta importante pa otro hende. Nan gewoon nan ta daña e kueba, hoor. Si. Ke awor mi mester hopi kueba na Boneiru, bo ta haya ku nan a serele pa pa kuida e raton djanochinan. Pero p'esei ta ami ta aplaudí si den kaso di e kueba di La Birgen ku e no ta ku e no ta bon indiká komo ku kanda yeg'é. Semper ta un buskamentu ta. Dus bo por bo por propag'é, bo por bisa wel un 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 atrakshon turístiko òf. No, ami ami lo no ta no ta pro hasié turístiko. No, no. Tur kos ku bira turístiko ta bira un desastre. Turista ta malu. No, no, turista no ta malu, pero asina bai hopi poblashon bo ta haña e kos ta daña. Nan ta kibra, nan ta kibra kalke kos. No. Lag'é lag'é esei. Esun ku ke bai. Ta bai. Pero e ta un aventura. Sí. Paso mas mas bia mi tambe a tene e nomber pero mi tampoco no conoce e cueva anto esun di cueva e nos a bini riba e conversacion awor aki son bia papi Cecilia cu mi ta papia tocante di cueva anto e tambe a invita mi un bia pa bai un caminda hunto cu nan pero segun nos a conversa ora ke ta splica Ku tin un bahamentu anto ku bo tin bira dobla lo mi tin no aguanta ami ta grandi asina ku tin kuenta di baha pa bira dobla mi por pega no anto e di ku mi no bo no ta pega pero mi di no si ta asina mi ta ya bo ya bo spanta mi komo so mi a kere ta kome bo kana yega asina mi tin baha bira dobla pa bo e dia ta un poko peligroso pa mi. Pero nos a bai for di e asuntu di e kareda ku nos a bin papia di dje, kareda Playa Rincon, ata e buki aki, esaki ta esun ku na diesnuebe ochenta i un a produsi di e segundo kareda di Playa Rincon ku e grupo di Eric Boy Papachi Montero ku mi a organisá. Anto despues di einan. Nos a pas'é den man di kom kabon. Eric mi ta mira bo ta bo ta wak oloshi. No e ta oke mi ta. Bo ta e ta bon. Si. Si. Nos tin un oyente Boris. Tin un hende ku ke bai bai yuda nos ku algu aki. Oyente, bo ta den aire. Bon dia. Obaldo Anthony, Eric. Moro, Eric. Nos tin aña Pascu, aña nobo pasa caba pero un bon Pascu y un bon cuminsamentu di aña nobo. Sí. Un bon programa, ta un programa cu ta hopi hende ta scucha pasobra awor e mes mi a como tres yamada cu ta bisa mi cu Beko, Beko ta den aire. Asina, pero tog mi tabata kere haci un pregunta na Eric. E cu boy a yega perde. Con mi ke men bo ta perde? Mesun cos cu tabata tin un cuminsamentu di drenta e mondi, awor lo ta bon si pa boy por splica paso no no boy Eric por splica con esai a bay pa motibu cu tin hopi hende cu a perde. Ta tin nan ku nan mester a bini ku helikòpter pa bin buska nan. I tabata tin un tenshon tabata pasa aki na Boneiru. Mi ta mi ke pa splika tòg, pasobra mi tambe yegi haña mi den situashon ei. Anto dikon bo ta pèrdè a ta portá den un lugá masha chikitu? Mi ke tende tòg di Eric, ya, kon esai a bai pasobra mester tin un sintimentu ku bo ta pèrdè. Anto e asuntu di Boy tambe kaminda ku, ya, ta hopi mi ta tene pa promé bia ku Boy a bula den kunuku. Bula den kunuku i hende amo. Sí, korekto. Esei papia kos amo. Un siti ku ya, pero ya n'ta tin modi hasi. I nunka n'ta konta hende kon ai. Anto mi a kontento ku Erika trese ai dilanti au. Bon. Masha masha danki pa bo yamada, Erik. Ata un kos tambe tin ora mi ta sinti manera un matrimonio tambe keda primi hendenan. Kon? Ki ora? Na unda? Hopi kos e puntra nan ki tin ora e na nan den un huki ku nan por sali. Un bon to mi ta sigui skucha. Bon. Si Eric, e sintimentu di pèrdè e ta bisa kon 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 por por ta? Si, nos naturalmente ora di cana no bo ta spera di perde y nos lo no a perde si e dia ey no ta tin mal tempo. Kende cu ora nos a cuminsa na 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 Bopec ey, anto nos a cana pasa e rand di bay Gotomeer, nos a lora bay bay pa noord, nos ta lora ta di manera un mondi masha gran scur, anto e boy di ban pasa aden. Nos a nos a drenta mondi, drenta un mal tempu, mondi bira suku suku, manera ta anochi. Awaseru, weer bos, nos a kana kana kana, dar momento boy di, wel, laga nos ban buska e antenanan di di kustwacht, anto ainan nos a subi e seru, nos a baha na kaminda di bai Playa Frans nos a yega. Pero ora nos kana yega na e barika di e seru, nos a riba e seru ta asina steil ku nos no por a subié. Ora no ainan nos a sinti ora e wara wara awasero mal tempu pasa. Anto den momento ya ta bira tabata un ora i merdia, net den momento pasa un avion. Ora e avion a pasa ora e boy a bin realisa ku nos ka e rut e direkshon nos bai nos por sali. Ora nos si nos bin sali nos bin sali na Playa Francia ora ei of e kaminda pa bai Playa Francia. Pero ta un sentido hopi ferfelu ku ya awendia bo tin bo GPS bo ta bo ta bo ta wak kon bo ta gana bai pero e dia ei nos no tin nada. No tin nada Connie. Awe a dificil pa bo perde bo ta kere? Alif? Awe ku nos tin telefon ku GPS ku koe dificil pa perde? No, bo bo perde ku GPS. Bo bo perde? No, bo ta sigui of e bateria mester a kaba. Pero e ta tin tin kaminda na playa keme na playa Sabiliña Tame na Playa Frans. Matthijs? Matthijs, si. Einan tambe, no ku boy, pero ku ku otro hende tambe nos a pèrdè e e kaminda di kana. Si, no? Ku nos a yega kana tòg den awa pa sali afó. Pero mi ta kòrda e nòmbernan. Si. Pero pèrdè manera ku hende, helikòpter su bin buska nos, no. Esei si. Pasobra el a pasa un par di bia na Bonaire aki. Si, esei ta mas bien dor di turistanan ku nan no sa unda ta pariba ni pabou. Yo sé ku nos aki ya nos sa ku bientu a supla noordoost. Nos ta nos a wak einan bientu ta bini nos a sali pero si un turista òf un stranhero no sa di bientu nan sa di solo nan sa di nada nan bèrdat nan ta pèrdè ku nan ta buska helikòpter i buska nan. Pero pero manera e mucha hòmber ku a pèrdè di e te ku despues ke el a muri. No, pero esei no a pèrdè, esei a bira malu. Ata malu el a bira? Sí, el a bira malu. Esei ta na, tambe ta na Ladra, pero na Saliña, kaminda bai Playa Frans ei, ei tin un, nan a bota un bòrchi na su nòmber. Ta mucha hòmber Milan segun mi. Sí, di nos Saliña? Sí. Ke esei e no a pèrdè, el a, el a bira malu. Oh. Ano a mi kere ta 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 perde pasobra ta tin ku e helikòpter ku nan ta buska ku nan Si do a dor a bira malu na dor a bira malu e kompañé no por a yesa nan ta ta yag yuana anto ya nan a ora e kompañé a pèrdie e no por a yele pero no ke el a pèrdè el a bira malu. Si anyway. E loke ku nos a kombersá di dje a mi ta haña sumamente importante, Eric, e organisamentu di di karera i ku nos a bai riba kanamentu. Sí. No, a mi ta a mi ta hopi jammer si un ba e e idea di Playa Rincon mester a mester keda mantené. Sí. Mi aña aki e no a bai dor. Ami mes ta un di nan ku ta partisipá tur aña na ne, pero e aña aki e no a tuma lugá. E ta spera ku e organisador me Indebon ta organisá hopi di e karedanan aki. Lo ta un bon idea si Indebon por tuma e bastuta di Playa Rincon. Sigui kuné. Anto e ora ei kisas bon ami por ta Boris aki pasobra ami si mi por bai kore mas no ta kere Boris? Por las pelas. No. No, esei ta remarkabel ku hopi di e hóbennan no ta gusta e kaminatanan, kaminata. Bo mira hopi hende ku ta kana ta e nan seniornan, e nan tin ki di edat haltu kaba. Si e hóben ta gusta kana? No, no, Hopi no. ta gusta. Nan prefera sinta na kas un ku nan nan tablet. Ah. A bo sigui ta. Ma mi tin, mi por gana si, ta bon si. Si. Bo ta gewoon despega mente ta. Si. Pero abo ta hasi deporte Boris? Bo ta kore of kana? Bo tin ke kore. Bo sa hasi futbol? No. No? Antes si, pero awor ta mas tantu kore. Pero con con Rato rato si, no tur ora si no. Pero bo ta bo ta simpatizante di niun ekipo di futbol? Por ehempel Colombia ta hunga bo ta? Real Madrid. Real Madrid bo ta? Pero bo ta bo ta bo ta seleccion di Colombia? Si tambe. Tambe. Boneiru tambe. Ah, hopi bon. Si. Kiko mas, Eric? Nos. Bon, mi mi ta gradisido pa e invitashon i ta spera ku e buki lo trese rekuerdonan bèk sa ku bo. Si. Pero e ta un biaha mas mi ta spera ku den kaso ku Indebon òf Konkubon por Inicia bek e ruta ey di Playa Rincon. Ami tambe ta gradeci bo masha masha tanto pa e gesto aki cu bo a conserva e buki aki asina bon durante tanto aña cu bo ta regala mi esaki awe. Si. Ami ta manera mi bisa bo e cosnan cu mi ta tin cu mi por a skirbi hinca den mi computer nan ta ey pero awe bo a trece pa mi un material sumamente importante. Ku nos por, ora nos ta papia nos por mustra ate aki ta esaki mi ta referí na dje, pasobra tin bia si un hende no a mira un kos e no ta kere bo. No. Bo por bisa bo organisa karera Playa Rincon pero un hende no konosé bo papia mi ta papia mi organisa nada no ta pasa hende ku le por organisa pasobra mi ntende nunka pero ora bo por kos di mustra ate aki ta e kos ki ta kos ku mi ta referí na dje. Asina. Anto, awor aki, mi ta kere, ainda nos, nos tin un par di minuut. Nos tin dies minuut, Boris. Pero Eric a bisa mi ku e tin ku bai promé ku e ora ku nos tin ki sera, pero nos por keda, si bo ke keda, nos por keda kombersá tambe. No, no, no por yena bo 10 minuut si bo ke. Ya, mi ta laat kaba toch. Bo bo bira tempran mas. Alsjeblieft? Bo bo yega tempran mas. No, bo bo yega tempran mas. Una bes ku ta laat, pero hopi bia ta ora ku hende ta laat te ora bo ta pura, bo sali laat kaba bo ta kore duru, bo ta. No, esei ta un mal kustumber. E ta un mal kustumber, Sí, bo ta laat, bo ta laat. Sí. Bo tin modo di hasi. Bo a prepará si bisa nan ku mi ta den un programa di radio, anto por ta e por sali un tiki for e man. Sí. I e ta saliendo for e man. Sí. No, e ora ei no, nos nos a komprendé. Mi ta kere hopi bia si bo anunsiá un hende adelantá, esa. Den e programa aki vários bia nos haña nos ku e situashon ku hende no ta anunsiá mi adelantá por ta ku e ta yega lat òf ku e no por bin. Anto ora ku bo yega akinan ku e invitado bo ta ferwagt di topa kuné na studio, e shon ta ei awo. Bo ta sinta ku un problema e ora ei anto hende no ta komprendé. No. Mi a yega i pasa den situashon kaminda tur palabrashon tabata okey. Ami ta yega sinta akinan e no ta bin, mi ta bèl, mi ta haña un hende, despues mi ta bèl un otro hende pa puntra di e. El a bisa si, mi a bisa e shon, el a bisa ora mi yega kas mi ta haña un karta den mi buzon. Konekshon pasa hinka bisa ku no por bin. Oh bo pasa hinka kos den ka ami ta sinta aki na bo ta hinka na mi kas. Ta ora ku programa kaba ku mi bin kas sin programa mes mi ta yega bien e ora mi ta sa ku bo no ta por a bin. No, ta un kos masha esensial tene tene un mes na palabrashon ta algu masha masha importante i esensial. Si. Den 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 nos trabounan, esunnan ku nos tur dos a ke hasi, nos sa ki nifikashon e koi tin masha importante ta Eric, pa palabrashon. Si bo palabra un kos, bo tin ku kumpli si. Pasobra si no e kos ei por hinka tantu abo komo ami den un problema masha grandi. Nos a palabra un kos pero bo no ta kumpli. No, palabrashon ta algu, mi sa ku si tene un mesa ne, si no ta bruha henter un organisashon. Si, e boso aki tambe ta, mi ta haña lo ta un bon punto un dia si boso por trese dilanti, despues bo baho penshun, kiko bo mester, kiko bo por hasi òf kiko bo no por hasi. So, mi ta sinti esei si mi sinti hopi falta ku ta hasi, den mi konsepto nos ta hasiendo poko pa penshonadonan. Ya bo tin upa, upa ta hasiendo, ta hasiendo su best, ta hasiendo bon trabou. Pero si esei ta upa, pero otro hendenan ku paga penshun, hopi bia ta bo palo e ta sinta ta wara ora di kome yega pa nan drumi pa nan lanta bolbe drumi. Si, amo Eric ora bo a menta nomber di upa mi tene mi kurason pasobra mi di yo staba no bay kritika upa mi mes ta presidente di upa seis aña largu mi di yo staba no bay bisa mi ku mi hasi un mal trabou. Ami no ta kritika nunka niun organisashon. Jong, no, mi no ta critica. Uber, mi den mi concepto, Uber ta haciendo bon trabou. E ta haciendo bon trabou y el a cambia te hasta e nomber pasobra awor ki upa a bira UPHK. Pasobra e e ta e nomber tabata Antillas, Antillas was. Si, si. Ya esta bira UPHK. Anto e ta haciendo bon trabou. Mi ta mi ta haña cu ya. No ta trabou fácil ora bo ta traha ku pa otro hende, pasobra nos tur a den e mesun barku, laga bisa di edat. Pero ora ku ami ta hasi algu pa abo ku tin e mes edat ku mi, pero por ta bo kondishon físiko ta ménos bon ke di mi, mi ke yuda bo, pero bo mes tambe mester hasi algu pa yuda bo mes. Tempu ku mi tabata den e direktiva. Un bia mi ta bel hende, mi ta invitá nan pasa na ofisina, no? Pasa dal un kòfi, amo. Bo komo persona hende ke sa, si bo no sa, si bo sinta lesa koran na kas, a drumi, kiko òf otro kos, sin ku no ta hasi nada, bai un kaminda, e kos e ta hiba bo dia atras, no? Sí. Bueno, bo tin, mi a menshoná uva, pero bo tin tambe esun di e hòfi kultural. Sí. Esei tambe mi ta un bon, bon inisiativa. Sí. Pa laga hende siña toka un instrument. Masha, masha importante. Sí, e ta hendenan grandi tambe ta hasié. Sí, sí. E ta hopi bon. Tin, tin, bo sa poko poko na Boneiru bo ta haya bo hendenan ta bin ku inisiativa pa hasi organisá algu pa pa kualke tipo di di edat. Sí. Awor. E ta importante. Hopi importante. Tin bia hende Mes no ta realisá ku una bes ku si bo ta tin un trabou, un kaminda ku bo ta mester bai tur dia, pasobra ta einan bo ta gana bo pan, ora ku na e momento yega ku nan bisa bo ta te aki nan a yega, Ku bo no mester bin mas, paso pa motibu di bo edat òf ko, bo mester buska un otro un bezigheid si, pasobra si no bo ta kai den un bashí. Anto mi a mira ku e kos a pasa ku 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 hendenan ku mi ta konosé tòg, una bes ku nan a baha ku penshon ku nan a skohe pa djis lesa korant, sinta wak nubia òf kualke kos, dado momento bo ku bo ta bira masha. Kos, anto nos ke bai hinka nos ku bo den asina tantu kos ku un dado momento mi biaba asina ta hepa pero mi ta hasi manera dimas. Sí. Pasobra den asina tantu kos ku tur ta kosnan bolentario ku tampoko no ta bon. E ya, e hende ta wòrdu aserká mas fásil no. Sí. Bo sa ku ta, mi sa ku Ubaldo aktivo riba tereno kultural, ya, bo ta aserká bo. I mas organisashon lo aserká bo. Sí. E ta, e ta casi bo bisa normal, pero Sí. hopi bia ta mesun hendenan atrobe ta keda bin den den picture. Anto Sí. a esei mi no ke. Ora Sí, mi bisa sí. mester bin cara nobo, cara mas hoben. Sí. Bo koe por ehempel den e organisacion ku mi ta president presidente di dje, Unkobon. Ya. Bon ta haya hende hoben pa tuma bo e e kos over. Sí. Ta nos grandenan aki mes tin keda wanta wanta pero ya nos tambe ta Bo ta gasta. Sí, sí. Sí. Nos, nos ta, nos ta motor. Sí. Pero te sei, eh, a mi de parte de hobennan, eh, hende hoben tambe mester bin iniciativa. No laga iniciativa bin di e grandinan. Sí. Si hobennan bini ku iniciativa, por ta nos haya un, un Boneiru mucho mas sano tambe. Sí, sí. E ta importante. E bimentu huntu ta un kos sumamente importante pasobra bo ta skucha i bo ta mira otro kos. Esun ku bo a menshoná awor ei, Eric, di Hòfi Kultural. Ta un sitio ku mi mes a liga kuné pa pa basta un par di aña. Ku ta bai anan, bo ta praktiká músika. Anto e ta importante. Tin hende ku ta bai riba e dia ku nan ta sinta, nan ta bisa handen arbeid, nan tin nan obri man, ku nan ta sinta traha kos. Un mesa ku diferente hende, kada un ta traha loke ku nan ta traha i nan ta interkambiá ku otro. Nan ta tene otro bibu. Sí. Un kos ku bo ta sa kon ta hasié, esaki ta mustra bo kon ta hasi ku bo tambe ta por hasié. Ami no bibia mi ta bisa tur hende por hasi tur kos, pero e boluntat mester ta ei, anto bo mester tuma e desishon, pasobra si bo bisa ai no ami no ta importa mi kon e mas mi a traha kaba, asina tin un shon ta bisa mi a traha kaba. Pero bo traha cabo esei ta tot un cos, esei ta un trabou bo ta mester trahe paso ta esei bo ta gana bo pan cune, pero esaki ta e trabou pa tene bo mes bezig. Ja. Paso ya tur cos cu para ketu ta e ta e ta bira un tiki. Aha. Awo si, awo si Boris ta duna señal. Boris tin un Eric mi ta yama bo danki den e minuut aki si bo tin ultimo palabra. Bueno, mi semper lo ta na ordu pa kalke informashon ku tin over e terenonan kultural, tereno artístiko òf tereno di konsumidónan, mi ta wèlkom. Sí. Wel lo idea punta, bo ta musikal, bo ta músiko? E, basta aña pasá, sí. Sí. Mi tata den toka huntu ku difuntu Boy Saile. Sí, no? Sí, nos ta. Mi ta mas o menos un in, como se un suplente, invaller. Pa ora un Bobby bira malu, ami ta ta cay aden. Bon. Si, pero despues awor ki si dede nan a bira stijf. Bira nan bira stijf, dus. Pero semper no bo por pasa na Hofi Cultural, anto los e dede nan atrobe. Mi los ye. Masha masha bon. Eric, danki. Oyente, esaki ta be ku p'e siman aki. Te otro siman ku Dios ke.